Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Hintay ibasa ti umuna a Pedro, Kapitulo 5, versikulo 8. Agsalukag kayo, agsipot kayo, agdakdakiwas ti Diablo akabusoryo. Kaslalyon ang umarngar-ngar nga agsapsapol iti alunonan na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok dito'y drama tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Masapol amalpas ko ti ipapaaramin ni ma'am at numapirmaan na matan. Kumusta, Rayna? Nagadun sa akin di ti araramidam, ah. San ka kadi amarigatan? Si kamat gayam, Manong Jong. Kung ako nagawid kayon, saan pa'y madgayam? San pa'y? Agawid ako maitayan. Ang nadlaw ko ngamin, nakaslad di mo pa'y malmalpas dagiti araramidam. Isungay nasitgan ka, ta mga ka sa pulam titulong. Okay laang. Kabaalak na ito'y. Madamdama pa'y, malpas konton. Okay, nukas na nga rod. Umuna akong ngagawid. Anya ngay, kumusta ti umunang adang mo? Tapno maalam tirik na day a babae. Aging gatmat nagkan ka. Kat marugyan tamatan ti iwayat ta a plano. Panagkunak, masapol ngayon inutan ta. Saan tang agdarasudos, tapno saan ta mapaay. Kas kumaitay, ijidyayak titulong ko kankwana, tapno malpas ti aramidan na. Diya ko nagpilit takuna na matakabalan na. Sa bagay, husto kamatkit di. Kumusta ti trabaho manakaw? Saan ka matlaka di amarigatan? Okay laang matatang. Iso na laang tanadagsan. Nang ronak at maipapan iti kwarta. Iso ano maminsan, maamakak paikit din. Taamangan mapasubo Ay una nakaw. Agan-anad ka kuma. Tadi tayo amaw dagiti kabusor. Nasirib nga mindagita. Ado dagiti kabailan da nga aramiden apamuspusan tapno agbaligi dalaeng. Mabalinda pa'y nga aramatan dagiti adda iti aglawlaw maw. Tapno matnag ka iti palabog da. Rayna, break time man. Di ka kadi pa'y mabisin. Mabit lang daytoy. I-save ko pa yung daytoy aramidag. Wala nga rod, orayan kan. Ilibre ka man kit di ita. Kakaiso na nga da maigatang iti merienda. Kasta ka di? Agyamanak nga rod. Wen, nunalpas ka ditan, mapantan. Orayan natan ni Jong. Panag-aawitan. Day sa kan Jong. Aguri ka. Kaslanda sipsiputan ta. Ni Rayna. Kat adanat nag-asusi iti bagna. Day nakita dagiti dwa. Darasaki iti magna. Gagara ka badakan ti susi. Kat kampay di. Dandaniak maikaglis. Pidutat tumatan. Ngam agpasimpliak lang. Tapno didak madlaw. Sayang. Ang mga nutay susit drawer apaka ikarkargaan dagiti kwarta day chay. May samat day Anex. Di nakit kita ang tipagpagnaan na. Dandani na igalis. Nabadakan na lakat nga rod ti susi. Iso ang nakita na kat pinidot nan. Huwag nga rod. Naunaan tan. Nudata ko matinakapidot iti dayja asusi. Ang mga numalokatan takuman ti drawer kat maalata dagiti kwarta. Sa tapagparangan nga intaray ni Rayna. Tapno malpasan ti parikot. Tuwan nga rod Hindi pa'y lakat na idaramudom day dya Arex tagunggo na na. Isusi ti drawer. Nangikakita yun. Sapay nakaadayo akon. Kita agman iti bag ko.
Kasano da ito yan? Reyna, Ha? daytoy ka diti sapsapulan. Manong Rex? Naimbag ta nakamakam kamay. Nakita kami na nagmo ti susi ti drawer. Ngayan ti kwarta ti opisina. Naimbag langan. Tawan ti sabali anang pidot iti dayta susi. Narigatan. Uwan nga ron. Agya amanak, Manong Rex. Manong Chong, yes umay kayo nagmerienda. Tasyak mo ti mangilibre ita. Oh? Saan ka amang rabrabak laan? Saan? Apay ko maamang raba ka. Okay. Sige. Let's go. Grasya daytan ko naman. Alang Rod, da kayo ti makam mo. Ala, entayo nga Rodan. Ato yung nagitinalpas ko anaramid. Pasensya kayo kumanta, medyo naladaw. Ada nga min nagkamaliyag. Iso nga, ada sinukatak. Kasta ka di. When, madam? Sana bale, tinapatag, nalpas mon. Kan nalinis ti pan nakaitrabaho na. Kat, kumusta ti trabahom kas treasurer? Okay lang, madam. Nakaamamak no daduma. Tama ipapanmat iti kwarta. Amangan kit di no dumteng ti panawan ang mapabasolak no addan to rumso aparikot. Talaga kasta. Saan abasta-basta ti kasta trabaho? Ngam di ka agdanag. Agtalek kakit di itinamarsoa. Sana bale, no adaman saan anasaya at apanggap ti kabusor. Saan to nga agbaliki? Agyaman agtapinat gam ti awis ko kan ka, Reyna. Si kamot Manong Jong. Kasla diti kakadwa. Syakit diti agyaman ta ilibre nak ita iti merienda. Wan gayam. Itaman pa'y asaan asimrak ni Yesa. Apay ka di. Agtrangkaso ka no. Isungenton malam. Inakbisitaan. Ay, kasta ka di. Wan, Mabalin ka diti sumurot. ay katwan Day tamot lagayam. Gundaway ko dayto yan. Ngumjak agpadlaw. Bay aklatan tapno ad-addapay amaya si Dagtirik na nakanyak. Sige lang, Reyna. Agkuyog tan amapan idiayan dahinton malam. Naimbag nga orasyo, ma'am. Oh, si kabot gayam, yesa. Naimbag amalumumat. Anya kadit may bahay ko. Ma'am, inyigan kayo iti meriendayo. Kayat ko ti agyaman, gaputain naladak kas maysa nga empleyado yo. Oh, sure. Maragsa ka na kiti dayta. Agyaman nak, yesa. Ma'am, awan ka dit madmadlaw yo iti treasurer tayo? Kanayon nga nga ag-overtime. Amangan no adamatan sa bali nga aramidan na. Kas kuma iti anya, yesa. Kwangamin, ma'am. Namin ano na kami nga in libre ka ni Jong iti merienda kan lunch. Maamakak. Amangan matno sa dinuladitan ti pangalalaan na iti kwarta agas gastusan na. Yes. No may papan iti kinunam mapanagov overtime na dahi takat gapu taado ti aramiden na apapeles. Masapon ngamin nga ilupas na dagichay. Katimat maipapan no sa dino ti pangalalaan na iti pangiliblibre na kada kayo. Ay kaskan kamot siguro. Nagtaod mat iti sweldo na. Saan ka di? Iso aditay ko maagpanunot iti banag apakadadaulan ti pada tayo at tao.
aday tante anak ko. Tatang, inakon. Huwag anak. Agan anad ka itidalan mo Sapay medyo adayo ti pagnaam. Wan nga ro, tatang. O sige, inakon, panawan kayon. Ay na, talaga nakaanos ti anak ko. Adayo ti pagpagnaan na, tapno pa nagtrabaho. Ay, tarabayam apo ti anak ko. Ilisim iti anyaman na pagpagadan na. Jak lakit di ka bailan no dadake sa mapasama kiti anak ko. Napatiglaunay kanyak ni Rayna. Tay sulaangan tinabat-bate, apakalaglagipak, iti day di inana. Unay ti kasinsin ko. Talaga napatag-unay kan kuha na ti trabaho na. Iso ti pag-overtime man nan. Kas ita, iso lang tinabati dito yung office ang tapay gayam ni Jong kat imasidagan ko na. Ngam, apay nga yakas jay ti Jarna. Talaga nagagat ka, Rayna. Agasam, taging ka ita. Adda ka pa lang dito opisina. Ay, Uno, adda mo't ilamlam mangam. Tapno saan ama adda ni ti gundaway ang makisarita kan ka, gaggagaramat ti agbaybayag dito opisina. ha? Ay, ni, sa anak mo't akasta, Ay, kasapulak lang amin talaga nga ilugpas dagiti trabaho. Takasano? No adda malpas ko, adda manen sumaro no adagos. Sakat nagadumat. Matamba ka nak iti trabaho no kasta. Amom, man dagiti kaskan ka. Amas un-unan da pa iti obligasyon da, ngam ti bukod da kasapulan. Iso talaga nga adda dagiti mat nagtirik nana iti kaskan ka. Anya? Oh, Rayna. Mangan ka pa'y Ado pa'y ti makan. Sige laang, napsog ako. Nabsog ka, kunam. Ngam, bas lang tikinan mo Apay, madi ka di triknam? Unag paiso, Rayna. Apay ka di. Ano kayat mo? Itulod ka ni Jebalayo. Apay akastoy. Kaslamad na naganak. Ngamjak amo no apay. O niya? Itulod da ka din, ijabalayo? Tapno makainanakan? Sanan. Napuyat ak ngamin, iso akastoy. Ada ngamin napanan mi kadagiti kakasinsin ko idi kalman. Kat parbangunan, idi nakasangpot kami. Kasta ka din? Wen gayam. Ada pangawisan ni Jongkan ka inton Sabado. Ha? Oray siyak, sumurutak. Intayo man kit di ijay beach? Sana bale? Maminsan lang mat. Kat da kami ti sagot. Pasensya kayo kuman. Nairanamot ngamin nga ad aramidag iti day tangal daw. Inton maminsan laangan asumuro tak kada kayo. Jaklaim pagarop. At dagayam hidden agenda dagijay adwa. Kat panggap da pa'y nga isagmak ti kasinsin mo. Tapno agbaligi dalaeng. Wenarod ma'am. Idi pa'y lamad-madlaw ko day ta akanayon nga asit kanday dya adjong iti opisina ni Rayna. Tunggalag may maysa. Ay, naimbaglakid din Tanarana ak ida iti naminsan dagi dya adwa. Kat madamadang agsarsarita. In-record kumutan ati pa nagsarsarita da. Apay akas la di ka makaid na anak ko. Ada problema. Andiyak mo tatang. Kasla madandanagan ak adyak mo't amo. Ay, apay nga ta. At tinasaya at agina ka pa'y nga raw anak ko. Andiyak pala siguro sumrag iti trabaho inton bigat tatang. Sana bale. Awagak laangan ni Insan Rex. Iso pala ti makaamo kadagiti trabaho ijay. Mala, sikat ti makaamaw, anak ko. Anya ti mako namin tinangag mo conversation dagiti dwa. Kontrakan ka, Insan.
Ay, jaklaim pagarup ang maaramid da kanyak ti kastoy. Isumat lagayam. Nga oray kasano ti awis da kanyak. Nadagsan tirig na kasumurot kadakwada. Gayam, ada sa bali apanggapda. No pa ididamo. Ada pa nagduadwa kadakwada. Gapo iti ipakpakita da. Ngam, jaklain kan kano. Taamangan no agbasbaso laklaan. Wan nga ron. Naimbaglakid din tadi na pulos nagbaligi. Tanay ibutak-tak mo't lang ti palimod na. Iso na ikat da. Kat, dakal ti pagyamanak iti na Marso. Tadi na pulos impalubos ang madadaalak iti trabaho. Kunana iti Efeso 6, versikulo 11. Ikawasyo ti amin akabal nga ito ti Diyos, tapno mabalin nyo asarangten dagiti pangalilaw ti Diablo. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok ditoy drama tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Lara Ignacio. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.